mayambo ahanba maktada Kanglalepong original gi mekadagi mayambo amuka hana taram noksari asi swaseng bathokiba wari ma mayamda khudol tamjake haduna mayamda puduna laksari wari sili thokjarapa matamda soikiba lankiba kaya yarabasu mayamna nungsibiduna ngakpiyu haduna hajari Ngasidagina sa hitara mga muki mamangi wari makapni ay giming umes kausay thawdo asida imanaba masulay kide asuki matik yamna nungai kide ay khoi si ingkhalakpa matamgi sa hitara taruk tara tare surakpa matamda asuki matik yamna nungai ringai matamdani ay khoi si piklingai matamdagi hauna bye bye new year asadoki matik yamna paamna tawrai sahi kudingi lobukta dumakum kumdunay khoi si dambur khalaga dumak tawrakpani numit ado imanaba kanta ne akhoi maria si saksana si haidana numitumadi akhoi si yamna lang si haidana yamna kana hotnarami asum tawdana akhoi si bye bye da mai tipna ba haidana singda karaga singsalu si haidana akhoi si wa khara sungangnarami maduda imanaba kanta na singda karaga singsan bai basi masinungai ba thabak nate laifamsu yamna kali madugi sumatakta mafam jaga si lagi loklam mayam amasu leibani madu gesu isasi kaya nungaiti tansu yamna talli haidana imanaba kantana hairaki atai laiminariba imanaba maria dusu singda karaga singchan basi masinadi khwaidagi phabani singda ngi hakkaru raga singchan banadi phadi phabani hairaga imanaba makhoi ani dusu hairaki maduda isu singda karaga singchan basi yare imanaba kanta mathanda khakta yaningde asum tawdana khoisi singda karaga singchalami singa kangba mayam ama taramduna khoisi aduki matik yamna harawrami singsi mapul khulaklami aduga imanaba kanta si mapal thoki haidana mahak su mapal thoki bani khara sathoklaga mahakna mapal thoi basi sulai ki lokla mapawairami imanaba kanta si masasi ihei haningdi hai asumna bye bye hayengni haibu numit adudai khoisi singchan bani asumna ngi haktangi matungdai khoisi singa si chanba loisilaba matungda yumda kumlai adubu imanaba kantana mahaki tung asida kanagumba ama inarakpagum tawi haidana mahakna hairaki maduda akhoi humsanglaga hai kanta kaidagi nang gitungda inarakpano kanagumba ama ta inarakte maduda imanaba kantana swaseng bane ai gitung asida kanagumba ama inarakle haidana mahakna hairaki akhoi so kari gumba ama tu uba phangde imanaba kanta gi wafa maduda akhoi se kari gumba ama ta su thajaba tawda yumda dumak lagle asumna imanaba kanta sinumit adudagi hauraga mahaki masasi mamang mahada kaikeno khara ui hai asumna imanaba kanta si aikoina hayeng sinba langba tawgadoriba thabak pumnamak sing asi phajana pangthokpa loisilaba matungda numitumadi aikoi sumarang marang tawraga sinba langba yamna kana tawrami imanaba kanta si masa inung nungaiti makok asi isik aduga lok asi sukhirum tawi haidana yamna kana hekta hairaki maduda aikoina su bye bye ninga sinumit asi sayen thongba khara su sagadoribani labuk asida khara langba khotpa tawraga saba thakpa si tawgadoribani nang lok tawrabadi sinba langba tawba yagadoribra hairaga aikoina yamna kana hairami maduda imanaba kantana gyamen tade aisu isasi ngarangdagi inung nungaiti singchanba hekkaruba maram naisi laigi loklamda mapal thoksilubado madudagi aigi sasi nungaiti haidana imanaba kantana hairaki maduda akhoi mayamnasu nangido wakhal noiramgani kasu thoidokpa tawroi yari thabakse oina phajana tawsilaw hairaga aikhoina oina hairami asumna numidangi matam yausilakle imanaba kanta si saksaba toklaba matungda mahak sodamak tumina phamduna lairami mahaki mataw sidai khoi se kari gumba amadi taw tawraba male hairaga wakhalda su khanduna lairami kanta gi manakta khara tapna sangsilagaina kanta nangbu kedaurage kantana mahaki masasi inung nungaiti aduga agi mataida phamaga leijiba nupi ase kanano haidana aingonda hanglaki maduda isofa laithoktuna hingluba matamda kanagumba amate lairamde kanta nuriba mong matau singadu aisu karino haidana kanta da ina sum hairami kanta nang nuribado karino aidi karigumba amate usudana kantana swada uriba nupi ase nang udabra haiduna yamna khana hairaki aina su ude haidana kanta da haiki asumna imanaba anido laaba matamda
ꯅꯕꯥꯅꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯗ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯥꯟꯇꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ꯫ ꯅꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯥꯟꯇꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯅꯪꯁꯨ ꯎꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯕ꯭ꯔꯕ? ꯎꯗꯦ, ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯇꯨ, ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯥꯟꯇ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯥꯟꯇꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯥꯟꯇꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯝꯕꯨꯔ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯥꯟꯇꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯥꯟꯇꯁꯤ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯥꯟꯇꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯟꯇ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯀꯩ ꯎꯔꯒꯦ? ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤ꯫ ꯏꯍꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯀꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯁꯦ, ꯀꯤꯗꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯃꯩꯁꯨ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ, ꯃꯩꯁꯤ ꯂꯥꯡꯊꯣꯛꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯥꯟꯇꯁꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯣꯊꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯄꯣꯊꯥꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯍꯨꯝ ꯈꯔ ꯐꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯍꯩꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯁꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯉꯪꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯪꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯈꯪꯏꯟ ꯏꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯉꯛꯄꯅꯁꯨ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯪꯏꯟ ꯏꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯗꯝꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯣꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯗꯝꯕꯨꯔ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯑꯩꯁꯤ ꯅꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤꯗ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯇꯨꯝꯊꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯊꯕꯁꯤꯁꯨ ꯄꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯕꯣꯝ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯁꯤ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯥꯟꯇꯁꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯟꯇ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯗꯝꯕꯨꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯥꯟꯇꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯥꯟꯇꯅ, ꯃꯃꯥ, ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯥꯟꯇꯗ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ, ꯅꯪꯅ ꯀꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯥꯟꯇꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯥꯟꯇꯅ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ,
Hauji aigi wakalda ukiba wakalda di uba nate taseng ukibani asi hairaga Kantana itaw asengbani hauji aina ukibado wakaldi nate asumna hairakpada aikhoisu adum tumina lairami asumna dambur asigi manung asida aikhoisi adum tumina lairingai matamda imanaba Kantana sumna hairakhi itaw aikhoigi lairiba dambur khaliba jaga asi sise karigumba ama tawrabra imanaba Kantagi wafamda aina su kasu thoidokpa tawramoi nangi wakhalna khanbagi oiramgani hairaga aisi imanaba Kanta da hairami maduda Kanta da aina itaw kasu thoidokpa tawramoida nangi wakhalna khanbagi oiduni asi yarese ahingi matam asida sigumba thaba asi wakhalda kasu phataba khangumsi asi hairaga imanaba Kanta da aina hairami maduda Kantana su mafam jaga asi kaigumba amadi tawba mali laikagi mafam oiraba su mafam jaga asi ka haina thudona somata khangde haidana imanaba Kantana hairakhi asum tawdana aikhoisi ngihaktang aduda sarangna duna leiringai matamda kadom thangba sarukta gino khangde makhol ama yamna kana taba horakpani ahing aduda hawdong siknabagi makhol asi lepa leitana taba horakpani asumna hawdong siknaba si suma phamarang khangdana dumak taba matam aduda aikhoigi sasi adoki matik yamna ngakli maduda Kantana hawdong siknariba somda haipetang tholaga yengusi haidana hairakhi maduda aikhoi humnasu tholagumsi adum tumina lairasi haidana aikhoisi hairami asumna lairingai matamda hawdong siknabagi makhol asisu adum saplepkhre imanaba Kantana tumnaba tawrasi nongalaga muktangdi mafam jaga asi yengthoksi haidana aikhoisi hainarami asumna ngaihakhtang lairaba matungda aikhoisi adum tumina khara uirum sarum tawba horakpa matamni aikhoigi dambur lairiba maike somasida nupi amagi saktamda yamna kiraba saktam amada leptuna lairami maduda imanaba Sureshna hana urakpani imanaba Sureshna kaino sidi asi hairaga mahak asi aikhoi mayam asi mathang hawdorakpani tawriba mawng matawsing ado aikhoisu loina uri imanaba Sureshna muktang mapal tholaga yengsira haiduna hairakhi maduda aikhoisu angangna oibani asuki matik yamna kirami imanaba Sureshna hairaklibo wafam maduda aina su mapan tholaga yengbasi ai pamde sida adum tumina lairasi haidana aikhoisi adum tumina lairami asumna lairingai matamda imanaba Sureshna sumna suwa makha tan hairakhi mafam jaga sida aikhoina laiba haibasi ahingi matam asida yamna khudong thiba nangadauba mali aduna aikhoisu yumda hojik ngihaktangi mamang asida dum kahorasira adu natragadi mafam jaga asi khudong thiba nangadaba mali haidana hairakhi maduda aina su yade nang hojik mafam jaga asi thadoktuna chalaga khudong thiba mut nanglabadi farak taroidabro asi haiduna lairami asumna lairingai matam asida khongban thangba maike somasida asuki matik yamna kana nupi amana kappa laubagi khonjel asi lepa leitana tarakpani asumna makhol asi hektarapa matam aduda aikhoi mari asi kibana yadre aduga imanaba Kanta si suma sasi aduki matik imasa tasilaga laikhirami tawriba mo matawsing asida aikhoigi sasi aduki matik yamna kirami asumna lairingai matamda aikhoigi damburki thong asisu gap launa hekta kanagumba amana nomba horakpani tawriba mo matawsing asida aigi sasi kiba amasu yaurakli mapal tholaga yengloge haidana wakhalda sap yungna khali imanaba mayamna mapal tholaga yengagumsi aidi sasi yamna kire haidana aikhoi mayam asi hainarami masigi matungda aikhoisi adum tumina lairi ngaihakhtang lairaba matungda aikhoisi mana thokpa tawraga makhol sing ado adum tumina laikhibaduda aduma pothanaba tawre asumna potharingai matamda aigi heknakal thangba sarug adomda imanaba Kanta si tumbani aina yawalakpa matamda Kanta si lairamde maduda Kanta do aina mara thirapa matamda Kanta di lairamde Kanta lairamdabaduda isi sasi ngangakle mapanda parap thoktuna yengloi adubu Kanta se khara laptakna kanagumba misak amaga phamduna wari watai sanabagumna aigi sadu uba horakpani matam maduda aigi sasi swai laure magi manakta musinguba misak amasu phamduna lairami laptakna ubani naise kaigumba amadi wakhalda khallaga laiminariba imanaba anidusu hawdoklaba matungda mabani se tholakle mabani dusu aina takpa matamda mayek singna ure imanaba Kanta si ada lapna lairiba se karino haidana aina yengluba matamda Kantagi mahaki oi thangba nakal asomda leptuna lairiba nupi adusu aina urami imanaba anidusu uraba matungda aikhoi huma se parap sangsilei
imanaba Kantagi manakta changbadu isasi khara kithi-kirumdi tawi. Aina asumna hai, magi nakalda lairiba nupi asibu karino? Asi haina hangba matamda mabani su karino khangde haidana hairakhi. Asumna Kantagi manakta hek yauba matamda Kanta se aikoina kaubusu khumi. Aduga magi hek nakalda lairiba nupi adusu mahakna yengthoba matamda lairamdri hai. Asi hairamlaba matungda Kanta si masasi khamprek khangduna wanthakre. Asumna aikoi hum asisu karigumba amadi taure haidana Kanta si thangduna pusilakle. Asumna pusilaklaba matamda Kantagi mahaki masasi gyameng amate hek tadre. Aikoina lairiba akoibadasu yamna kanna isasi sagalakpagumna wakhaldasu phaurai. Asumna lairingai matam asida aikoina khaliba dambur asi phakagi haibagi matagumna thak launa nikpa horpani. Tauriba mong matau mayam asida aikoi mayam asi sungakpana kham thengle. Aikoi masi kina lairami. Imanaba Kanta si mahaksu wakhal si gyamenga ita taadana adum chorom paron ngangduna lairami. Kanta na asumna hairakhi. Ai mafam jaga sidagi ai thadokuna chatlagi. Kantagi wafam asida aikoina su karino haidana munna khalami. Kantagi wafam asi aikoisu kiduna dum tumina lairami. Makut masasi thek tana mapalda thoke haidana yamna kana sabtra tawrakle. Aikoisu thokiba yaroi haidana Kanta si yamna kana pharami. Asumna lairingai matamda mapal asida kanagumba miyoi khara murum sonduna wari watai sanabagumna karigumba thodok khara thokpagumna aikoisi murum solibadu yamna kina tarami. Aduga nupi amana khara laptakna kappa laubagi khonjal asi ahingi matam aduda lepa leitana taba horakpani. Maduda imanaba atay sing adusu aikoi ahumsi yamna kire. Imanaba Kanta budi gyan mangduna lairi. Masi mataw karamna tawsaibano hairaga aikoisi wa khara khanarami. Maduda imanaba Rosanna mafam asidagi thadokuna sapa haibasisu yum yoba matamda kharasu sangli. Aidi onthona taleda. Asi hairaga imanaba Rosan hairaklami. Maduda ainasu Rosan ngaiko mafam jaga asidagi aikoi khara thuna sapa haibasisu ahingi matamnina nungairoi. Kanta sisu gyan mangduna dumak lairi. Aina sum khanbada mahakasi aikuna singchanba sapada lairam marinda mahakna mapal thoksilubado maduna oiribra. Asi hairaga aikoisu wari watai sanarami. Maduda Rosana su mali haidana hairakhi. Asumna wari watai sanaduna lairingai matamda angang kapagi makhol aduga nupi amana yamna kana kapagi makhol asi lepa leitana taraklei. Dambura sigi akoibada mi mayam amana sattana suru naithekpagumna makhol kharasu tarakpani. Lairiba aikhoigi manakta saru paikhatuna thamlibadasu mi kharana saru mapul pulaga wari watai sanabagumna makhol kharasu taraklei. Tarakliba makhol mayam asi aikhoisu isasi kibana yadre. Ahingi matam si phawbadi warasu wana lelasi haidana aikhoisi yamna kana khanarami. Asum tawdana lairingai matamda sabtra sasuki matik yamna helakle. Imanaba Kanta sisu murum solamlaba matungda mahaksu masasi adum tumina saptingba makai laikre. Asumna lairingai matamda Kanta si yamna kana lauraktuna ai salage haidana yamna kana laurakle. Matam maduda aikoi humsangduna pharaba matamda imanaba Kanta na mahaki masasi yamna kana laurakpani. Mahakna laubagi khonjal ase aikhoisu taba ngamlaktre. Mahakna hek laubaga mapal asida langiba mayam asisu hekta sarasamba makai makhol asi sabtra tawba horakpani. Sorok mapal waida hauriba wapal mayam sing adusu prok tiklaga hekta khongbanda haithabagumna makhol mayam asi lepa leitana tarakpani. Asi gumba thawdo asi aikhoisu imanaba sing aduga yamna wana lelaba matamda imanaba Kanta se adum tumina laikre. Asumna aikhoisi adum tumina lairingai matamda mapal asidagi Kanta haidana kanagumba nupi amana yamna kana masilda murum solaga masilda si Kanta haiduna adumak lepa leitana sondana maike somda adumak lepa leitana satli. Asumna tawriba mawng matawsing asida aikhoigi sasi imanaba Kanta si tasengna lai ongnare. Mahak laina kaure. Dambur manung asidagi mahak thonkhiba yaroi. Warabasu wana aikhoi adumak khangduna leirasi haidana aikhoi ahum asi hainarami. Asum tawdana aikhoisi yamna wana ngairaba matungda ngaihaktangi matungda nong asi sungan thorakle. Nong hek nganthokpaga imanaba Kanta si mayumda puri. Aikhoida thokiba thokdoksing adu loina tamli. Asum hek tamba matamda imanaba Kanta si mamana kharasu lai gitingi yengthoktaba yaroi.
Nakoisu laigi tingi yengdana singda karaga sing chali haidana hekta ngang bahaurakle. Asum daudana laikagi maiba amada yenghange haidana tauba matamda imanaba kanta si yengkadaba maibado atopa khul amada thau tauba sakhi haidana mahaksu leiramde. Numitumudi akhoi humasi imanaba kanta do senaba tarammi. Asumna imanaba kanta si ahing nongsoi phauba kanagumba nupi amana aigi tung asida ina duna laire. Ai isasi yamna kire haidana imanaba kanta si yamna kanna haiba haurakle. Asumna thoiba thodok mayamsing asi aikoisu khaluba matamda isasi aduki matik yamna matha sare. Ima hoina soi khoida ngangbada yadre. Tholiba thodok mayamsing asina khoina singda sing chanba sakpada tholakpa thodok ngaktani haidana ima hoina yamna kanna nganglakhi. Asumna tawriba mayamsing asida aikhoigi isasi aduki matik yamna kirami. Ahingki mata maduda sukantagi mahaki masasi kanagumba nupi amana kaudana ahingki pung baro sapsana tarakpa matamda aikosi aduki matik yamna hauna taba horakpani. Asumna kanta suming adu kaurakpa matamda aikhoi mayam asi tholiba thodok mayamsing asi tasena hairabada imanaba kanta silai oknare haidana aikhoisu yamna kan hairami. Asumna nongalamdagi matamni imanaba kanta si mapal thoki haidana mahakna tauba matamda maning thong thangba saruga somsida kanagumba misak ama leptuna leirami haidana mahaki masasi yamna kanna lauraktuna wanthaki. Tauriba mawng matawsing asida aikhoisu khamprek khangduna prap sangba matamda pusilaklaba matamda isu isasi imanaba kantagi phibam adu yengluba matamda isasi aduki matik yamna kirami. Mamit manasi ngorong ongkhatuna leirami. Aduga tauriba mawng matawsing adu aikhoi mayam asi yengluba matamda akiba phangle. Imanaba kanta si masasi atokpa yadaba makai aduki matik yamna masasi kongkhatuna leirami. Asumna tauriba mawng matawsing aduda aikhoigi isasi pakhatpanasu yadre. Kantagi mapana su masasi sumthoknaba yamna kan honai. Adugu taurabasu kantagi mahaki masaksi nokphet adum tauraga adum mahaki masasi saptingba makai adumak leirami. Asumna aikhoi mayam asi kire imanaba kantagi mawng matawsing asi ubada imanaba kantagi mapana asumna hairakhi. Hai chalo mamangi maibado amukta kauruso chalo asi haina aikhoida hairakhi. Ngaihaktangi matungda aikhoisu prap selaktuna mamangi maibasi kauraga lakle. Maibado aikhoi humsangduna puduna lakle. Maibasina hek yaurakpa matamda imanaba kanta si aduki matik masasi yamna kana laurami. Imanaba kanta na laurakpa khonjel sing asi aduki matik yamna hawi. Maibado hek yaurakpaga mahaki masasi sangakanu hairaga maibasi yamna kana talami. Aikhoisu tauriba mawng matawsing asida karino haidana asuki matik yamna khalli. Imanaba kanta si oza maibana phajana yenglaba matungda mahakna sun hairakhi. Angang sa nakhoi singda karaga kai khara taurubra. Oza maibagi wafam aduda aikhoisu taurui haidana hairakhi. Sing chalui haidana haire. Maduda oza maibana sun hairakhi. Nakhoina singda karaga tawhaidraba mapal thokseluba khara tokseluredana. Madunani nakhoina mapal thokselubaduna su taurakpa mayamsing asi angang asi mahaki masasi otnaiba taurakpani. Pharesi nakhoina taururiba thabaksing adu ngakthok singdoknaba karigumba kharadi tawdaba yaroidri. Asi hairaga oza maibana lai khorambada sanggadaba potlamsing adu loina sinba langba tauri. Masigi matungda aikhoisu lai khoramnaba haidana yamna kana taurakpa matamni. Asumna lai khoramnaba taurakpa matamda maningi thong asi yamna kana thinba horakpani. Mawng matawsing asi aikhoisu yengba matamda asuki matik yamna ki. Ish idaw tauraiba mawng matawsing asidi onthokna kikhreda. Aisu imanaba Rosanda haibani maduda imanaba Rosanna kirabasu kina kharadi khangba taredana. Aikhoina singda karaga sing chalubado madugi mahaina aikhoisi karigumba khudongthiba khara su tholakpani. Khudongthiba khara si khangasu khangna aikhoi lai khuramba si loisilaga phajana aikhoisu yengba taredana. Asi hairaga aikhoisi lairami. Ngaihaktangi matungda lai khuramlaba matungda oza maibana kaino khara taurammi. Oza maibana sumna hairakhi. Hojipudi lai khuramba loisile angang asigi masada sangamba mayamsing yelamba mayamsing adusu amata kasu thoidokpa tauraroida. Phare asi hairaga oza maibaduna imanaba kanta si phajana yengthokle. Ngaihaktangi matungda imanaba kanta su gyan lakle.
ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯏꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯑꯄꯨꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯡꯗꯅ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯁꯥꯎꯍꯨꯝ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯪꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯥꯟꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯥꯟꯇꯁꯤ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯞꯇꯥꯁꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯀꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯌꯔ ꯕꯥꯏ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝꯂꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯇꯨꯝꯍꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯆꯤꯡꯗ ꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯃꯤꯠꯇ ꯏꯆꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯋꯥꯆꯦꯞ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ꯫